Mak. Fun. Motion. Motion. Kani friction. Fiction. Sige, kani Uy, ikaw. kinsinim sa kani. Ang tawo, nag-unsa ang tawo Nagdig sa dirt. magdig sa dirt. Sige, kani Sound. sound. Lagi mo, mga man na iyang gibuhat. Sige, sound, ani. Ansay sound lang sa, sound. Sige, sound sa, para makailat ta sa word. Sige. Vat. Sound sa, unya na. Iya. Oh, sige. Isumpay. Dili. Isumpay lang sa. Ay, para ay, mag-sleep na lang ta. Kabalo na manggug ka. Nag-anak gani. Sige. Dure. Sunny. Sun. Kani. Sayo naman eh. Sige. Read sa kani. Comet. Pas man gani. Comet. Auto. O2. Hub. Hab. O, kani. Have. Kani. Kaning caterpillar. Munang caterpillar. Pero kani. Larvan. Wala man yan. Again. Lava. Kani. Va. Kani na pa isa. Larva. Sumpay. Larva. Ha? Wala iti. Kana rataman. Sige. Ay, kabal ganina ra ka nag-read. Kabalo, na-read naman nimo. Pagod na. Giotro lang ni mama. Read. Read na. Sige, read. That is the last word that you will going to read. Sige. Kanina lang o kani. Kabalo ka ani. Easy. Water. Swasa kayo makaread. Mugro ni. Itong pinaka-upper. Inani. Katul. Then kani. Nga word. Sige na. Kani sa. Utan raba ni. Tanawa sa ni. Kani. Deck. Huh? Deck. Tara, awa. Cactus. Tanawa ang unsay nga letter. Ano wala yun? Di focus sa letter. Sige. Last one na ni. Sige. Paliantor. Polod. Taas ako. Dili mong mao. Sige, Tanawa ang letter. Sotod. Okay pa. Carbon. Ay, tawad. Carbon. O man na O again. Carbon ban. Carbon. Carbon. Oh.